Patres orta salus invenito, gaudete Christus es natus, ex Maria Virgine gaudete, gaudete Christus es natus, ex Maria Virgine gaudete, ergo nostra consiglio salatam in lustro, benedictam Domino salutre di nostro, gaudete Christus es natus, ex Maria Virgine gaudete, gaudete Christus es natus, ex Maria Virgine gaudete. Śnieg zasypał całą ziemię, wszędzie słychać dzieci śmiech. Czas na miłość, czas na zrozumienie. Życzę wam wesołych świąt, życzę wam wesołych świąt. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcemy życzyć Państwu, aby wszystkie chwile spędzone w rodzinnym gronie były radosne i spokojne, a każdy dzień Nowego Roku był pełen szczęścia i nadziei. Dyrekcja i pracownicy Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Adama Mickiewicza